Los Estados Unidos de América son un país federal. Por ende, su territorio se divide en 50 estados. 48 continentales más Alaska y Hawái. Hay un chiste que dice que nadie puede nombrar correctamente los 50 estados en una sola sentada desde que Friends hizo un episodio en el que Ross se volvió loco tratando de descifrarlo. En este video no solo vamos a enumerar los 50 estados, vamos a entender por qué cada uno de ellos tiene el nombre que tiene. Comencemos con algunas caracterizaciones generales. Los nombres de los estados provienen de diversos idiomas. 24 provienen de idiomas indígenas de las Américas, los idiomas nativos americanos, aunque a veces a través de adaptaciones europeas. Otros 22 nombres de estados provienen de idiomas y palabras europeas reales. Y los 6 restantes tienen orígenes inciertos, pero llegaremos a esos en un minuto. De los 50 estados, 11 llevan el nombre de una persona individual. De esos 11, 7 llevan el nombre en honor a monarcas europeos, las 2 Carolinas, las 2 Virginias, Maryland, Luisiana y Georgia. A lo largo de la historia ha habido intentos de nombrar un estado en honor a padres fundadores o grandes estadistas de Estados Unidos, como Franklin, Jefferson, Lincoln y Washington, siendo este último el único que se convirtió en nombre de un estado. El origen de los nombres varía mucho, dependiendo de cada estado, como veremos ahora, pero hay un patrón algo común en muchos de ellos, teniendo el origen inicial en un grupo tribal nativo de la región que llevó a la denominación de un río local, luego a un territorio colonial que compartía el nombre con el río, y luego a la transición a la condición de estado. Así que ahora vamos uno por uno y entendamos el origen conocido o predicho de cada estado. Agregué marcas de tiempo en la descripción para que puedas adelantarte a un estado específico, comenzando con los 2 estados no contiguos. El nombre de Alaska proviene de un idioma nativo Aleut hablado en esta cadena de islas. Usan la palabra Alasksak, que estoy pronunciando mal, para describir el significado de continente o, si lo traducimos literalmente, el objeto hacia el cual se dirige la acción del mar. ¿El lugar donde golpean las olas, entonces? Alaska fue colonizada por primera vez por el Imperio Ruso, que luego la vendió a los Estados Unidos, y esta palabra nativa, Alyaska, el nombre con el que el imperio bautizó a su colonia en el año 1666. Por otro lado, el origen del nombre de Hawái es menos cierto. El primer año en que se registra el uso del nombre Hawái fue en 1879, con la ortografía original que tenía un apóstrofe entre las is. El origen es incierto porque hay 2 hipótesis. Una es que proviene de Hawaiki, que significa lugar de los dioses, la patria mitológica de los polinesios, y la otra es que fue nombrada en honor a Wailoa, un legendario descubridor de las islas hawaianas. En los Estados Unidos continentales, empecemos por la costa oeste con California. California obtuvo su nombre de los exploradores españoles, eligiendo el nombre de Las Californias para la península de Baja California y para Alta California, la región que se convirtió en el estado actual de California. El nombre probablemente se derivó de la isla mítica de California en la historia ficticia de la reina Calafia, según se registra en un libro del año 1510, Las aventuras de Esplendian por Garci Rodríguez de Montalvo. En la historia, esta reina ficticia luchó junto a aliados musulmanes y por lo tanto, algunos dicen, el nombre puede haber sido elegido por el autor para ser similar al título de un líder musulmán, el califa. En 1846, Estados Unidos conquistó California de México y conservó su nombre en español. Es probable que el nombre de California provenga de un libro. Al lado de California está Nevada. Los estados del sur occidente, nombrados por los españoles, formaron parte primero del imperio colonial español, luego de México, y finalmente fueron conquistados por los Estados Unidos. El nombre significa algo así como cubierto de nieve, y proviene de la cordillera local, Sierra Nevada. Luego, Arizona. El nombre del estado parece originarse de un nombre español anterior, Arizonac, que deriva del nombre O'odham Alizonac, que significa pequeño manantial. O'odham era un idioma nativo, aunque algunos señalan que el idioma vasco hablado en el norte de España también tiene la frase Aritz Ona, que significa el buen roble, ya que había numerosos pastores de ovejas vascos en la zona, pero es más probable que el origen sea la palabra nativa. Aparentemente existe un malentendido de que el nombre del estado se originó del término español árida zona, que significa zona árida. Esto se considera un caso de etimología popular y no es preciso, pero si no hay un registro oficial, ¿quién sabe? Al norte se encuentra Oregon, cuyo nombre tiene un origen disputado y desconocido. Hay 4 opciones, que tenga origen español, nativo, portugués o francés.
Los españoles podrían haberlo nombrado después de la palabra orégano, una planta que crece en el sur de la región, después de un arroyo en España llamado el Ajoyo del Oregón, o después del término orejón, que significa oreja grande, con una J que luego se convierte en G. La posibilidad de origen nativo es clara en una petición de 1765 al rey británico. Robert Rogers, un pionero colonial americano, escribió, y desde allí el río, llamado por los indios Oregon. En 1904, la revista local Sunset Magazine argumentó que el nombre provenía de un explorador portugués que lo había nombrado Ove Agua, que significa escuchar agua, después del sonido que hacían las cascadas, con ese nombre luego adaptado a Oragua y luego a Oregon. Este parece un poco forzado, para ser honesto. O la posibilidad francesa, donde el nombre vendría de la ortografía de un río local como Wadicon, aunque esto probablemente sería una adaptación del nombre nativo que vimos en la segunda opción. Washington se encuentra al norte de Oregon. Este es bastante sencillo. Todo lo que necesitamos hacer es mirar la bandera. Lleva el nombre de George Washington, cuyo apellido, a su vez, se derivó de la ciudad de Washington en el condado histórico de Durham, Inglaterra. El territorio iba a llamarse Columbia, como el río, pero el nombre era muy similar al del Distrito de Columbia, la capital nacional, que contiene una ciudad llamada Washington. De esta manera, Washington se convirtió en el único estado nombrado en honor a un presidente estadounidense. Al este está Idaho. El nombre fue inicialmente propuesto para el territorio colonial de Colorado, después de un supuesto término nativo, pero cuando la gente se dio cuenta de que el término nativo no existía, abandonaron la idea. Sin embargo, ya era tarde. Años después se volvió común y se propuso como el nombre oficial del territorio. Una etimología alternativa atribuye el nombre a la palabra apache idaje, que significa enemigo. Los españoles también usaron un término apache para nombrar a Utah. Utah, pero con una itio del término apache yuda, era la designación española para la gente local, lo que significaba alto. Tras ser parte de Estados Unidos, el término se adaptó al inglés como Utah. De regreso al sur, Nuevo México también es simple, del español Nuevo México. A su vez, el nombre México proviene del idioma nativo náhuatl, que se refería al pueblo azteca que fundó la ciudad de Tenochtitlán. Colorado fue nombrado por los españoles en 1743. Colorado significa coloreado o rojizo, refiriéndose originalmente al color turbio del río Colorado. Wyoming obtiene su nombre del Valle de Wyoming en Pensilvania, que a su vez obtuvo su nombre de una palabra Munsee, otro idioma nativo. Que ni siquiera voy a intentar pronunciar y literalmente significaba gran río plano. Montana es, otra vez muy directa, significa montaña en español. Montaña del Norte fue el nombre dado por los primeros exploradores españoles a toda la región montañosa del oeste de América del Norte. El gobierno de los Estados Unidos propuso el nombre para el territorio que se convirtió en Idaho, pero luego lo cambió por considerarlo sin significado. En 1864 se propuso nuevamente para lo que ahora es Montana. Hubo algunas quejas, de nuevo, especialmente porque era algo engañoso, ya que Montana en sí no es tan montañosa, y se propuso el nombre de Shoshone, una tribu nativa, pero el Comité de Territorios lo ignoró y se quedó con Montana. Dakota del Norte y del Sur tienen el mismo nombre, menos el indicador geográfico, nombrado después de las tribus nativas americanas Sioux Dakota. Dakota es una palabra en el idioma de estas personas, que significa literalmente aliados o amigos. El nombre de Nebraska proviene del nativo Chiwere, específicamente la palabra Nebraska, que literalmente significa plano y agua. Fue elegido primero como el nombre para el río Nebraska y luego para el territorio y el estado. Tengo que ser honesto, no estaba consciente de que tantos estados tenían un origen nativo en sus nombres. Kansas lleva el nombre del río Kansas, que a su vez fue nombrado así por los nativos americanos de Kansas que vivían a lo largo de sus orillas. Se dice que el nombre de la tribu significa gente del viento del sur, aunque probablemente este no era el significado original. En 1827 se estableció el territorio de Kansas, eligiendo su nombre por esa razón. Arkansas tiene un nombre muy similar, solo añadiendo un prefijo a su palabra, y el origen también es similar. El nombre Arkansas se aplicó inicialmente al río Arkansas. Deriva de un término francés, un plural para su transliteración de Arkansas, un término algonquino para el pueblo Capo. Arkansas probablemente sea el término raíz para Kansas que luego llevó a su nombre. Oklahoma es la unión de dos palabras Choctaw, Okla y Homa. En Choctaw, Okla significa tribu o nación y Homa significa rojo, por lo tanto, nación roja, aunque una traducción aproximada también podría ser territorio indio.
pasando al estado más grande de los 48 continentales, Texas. El origen del nombre de Texas está en la palabra Taisha, que significa amigo en el idioma nativo Caddo. Durante el dominio colonial español en el siglo XVIII, la zona fue conocida brevemente como Nuevas Filipinas, ya que Filipinas también era una colonia española en ese momento. Qué extraño sería si eso se hubiera mantenido y Texas se llamara ahora Nuevas Filipinas, de manera similar a Nueva York o Nueva Jersey. Luisiana es, de nuevo, muy directo, como era evidente en la miniatura del video. Fue nombrado en honor a Luis XIV, rey de Francia, desde 1643 hasta 1715. Cuando René Robert Cavalier reclamó el territorio para Francia, lo nombró la Louisiane. Entonces, aproximadamente, Louis más Jean lleva la idea de relacionado con Luis o tierra de Luis. Luisiana, antes parte del imperio colonial francés, se extendía desde la costa atlántica en el sur hasta cerca de la actual frontera con Canadá. El territorio fue vendido por los franceses a los Estados Unidos en 1803 por $15 millones. Son 4 centavos por acre. Esto sería equivalente a alrededor de $300 millones en el dinero de hoy, aún un precio bastante barato para algo que es equivalente a casi un tercio del territorio de los Estados Unidos. Mississippi sigue la tendencia de ser nombrado después del río local, el Mississippi, que define su límite occidental. Los colonos europeos lo nombraron después de la palabra Owehwe, Mississippi, que se traduce como Gran Río. El río Missouri también llevó al nombramiento del estado de Missouri, y el río mismo obtuvo su nombre de los nativos de Missouri. Siguiendo el método común al inicio del video, en la tribu nativa río, territorio colonial y estado, se dice que a estos nativos específicos se les llamaba los Wimisorita, lo que significa aquellos que han excavado canoas. El nombre fue adaptado y occidentalizado según su pronunciación. Pasando a Iowa, Iowa deriva su nombre de la gente de Iowa, una de las muchas naciones nativas americanas cuyo territorio estaba dentro del futuro estado en el momento de la colonización europea. Minnesota proviene de la designación Dakota nativa para el río Minnesota, que obtuvo su nombre de una de las dos palabras en Dakota, Minnesota, que significa agua azul clara, o Nisota, que significa agua turbia. Es una elección de palabras extraña considerando que suenan muy similares pero significan prácticamente lo opuesto. Se dice que el pueblo Dakota demostró el nombre a los primeros colonos al dejar caer leche en agua y llamarlo Minnesota, lo que significaría que el significado nublado sería el correcto. A continuación, Wisconsin. La palabra Wisconsin proviene del nombre dado al río Wisconsin por una de las tribus que hablan algonquino. El explorador francés Jacques Marquette fue el primer europeo en llegar al río Wisconsin, llegando en 1673 y llamando al río Meskousing. Escritores franceses posteriores cambiaron la ortografía a Wisconsin, que se convirtió en el nombre del río y las tierras circundantes, y luego fue adaptado al inglés. En cuanto a Illinois, el estado lleva el nombre de la adaptación francesa de una palabra nativa, el lengüiwa, que significa hablar normalmente. Esta adaptación fue hecha por los primeros misioneros y exploradores católicos franceses que se referían a los nativos locales de esa manera. El estado recibió su nombre en honor a esa tribu. Michigan tiene una historia similar, un nombre nativo adaptado y reformulado al francés. Sin embargo, no se refería a los lugareños. Era solo un término que usaban para definir agua grande o lago grande, Meshigami en el idioma Owehwe. Saltemos al noreste y sigamos la costa para los demás, comenzando con Maine. No está claro el origen del nombre Maine. Una teoría sugiere que el nombre proviene de la provincia francesa de Maine. Otra es que deriva de un término náutico práctico, el continente, y una propuesta más reciente es que se le puso el nombre en honor al pueblo inglés de Broadmain, que era la finca familiar de Sir Ferdinando Gorges, el fundador de la colonia. Una combinación de las dos últimas parece ser la más probable. New Hampshire fue nombrado por el capitán inglés John Mason, quien había obtenido una patente de tierra para establecer una colonia en la zona. Después de hacerlo, lo nombró New Hampshire en honor al condado inglés de Hampshire. El nombre de Vermont proviene de la combinación de dos palabras francesas, verte y monte, montaña verde. Verte en francés significa verde y monte significa montaña, probablemente debido a las montañas verdes que caracterizan al estado. De hecho, la breve República Independiente de Vermont utilizó como su insignia la bandera de los Green Mountain Boys. Massachusetts nos remonta a los orígenes nativos. La colonia de la bahía de Massachusetts fue nombrada en honor a la población indígena, cuyo nombre probablemente proviene de la palabra nativa Muswak-Shasut. Lamento mucho estar pronunciando mal todo esto, pero no pude encontrar la pronunciación correcta. Y este término se traduce directamente como gran montaña.
pasando a Rhode Island. Aunque su nombre lo sugiere, la mayor parte de Rhode Island está en el continente estadounidense. Antes del 2020, el nombre oficial del estado era Estado de Rhode Island y Plantaciones de Providence, que se creó después de la fusión de 4 asentamientos coloniales. En 2020, finalmente se deshicieron de la parte de plantaciones debido a su connotación histórica negativa y porque ya no es una plantación. No está claro de dónde proviene el nombre original de Rhode Island, pero se presentan 2 orígenes históricos como posibilidades. Uno proviene del explorador Giovanni da Verrazzano, quien pensó que una isla mar adentro de la región se parecía a la isla de Rodas, frente a la costa de Grecia, y el otro tiene que ver con un explorador holandés, Adrian Blok, quien la describió como una isla de apariencia rojiza, que era la isla Hotlik en el holandés del siglo XVII. Esto entonces se habría adaptado a Rhode Island en inglés. Connecticut es una vez más de origen nativo. Kinnitukut era una palabra algonquina oriental que significaba tierra en el largo río de marea. Nueva Jersey sigue el ejemplo de Nueva Hampshire y lleva el nombre de Jersey, la más grande de las islas del Canal Británicas y lugar de nacimiento de Sir George de Carteret, uno de los 2 cofundadores de la colonia. Sin embargo, el estado fue inicialmente creado bajo el nombre de Nueva Cesarea, porque se pensaba que este era el nombre romano de la Jersey original durante los tiempos del Imperio Romano. Nueva York fue nombrada en honor al duque de York, luego rey James II de Inglaterra, tanto por la ciudad inglesa como por su duque. Al lado está Pensilvania. Un escritor inglés la fundó como una colonia inglesa. En honor a su padre y probablemente a su familia en general, le puso el nombre de Pensilvania, combinando su nombre, Penn, y el término latino Silvania, que se traduce como bosques. Delaware obtiene su nombre del río Delaware. El río en sí fue nombrado en honor al Lord Delaware, quien fue el primer gobernador general de la colonia de Virginia. Y Maryland, nombrado por George Calvert, el primer barón de Baltimore, en honor a la reina Henrietta María, esposa del rey Carlos I de Inglaterra. Aunque algunos eruditos católicos creen que el barón nombró a la provincia en honor a María, la madre de Jesús. Virginia fue la primera colonia británica en la América del Norte continental. Su nombre en ese momento significaba País de la Virgen, en honor a Elizabeth I de Inglaterra, apodada la Reina Virgen, por no haberse casado nunca. West Virginia tiene el mismo origen, con el oeste refiriéndose a los territorios occidentales del antes más grande estado de Virginia tras la separación. Ohio obtiene su nombre de una palabra nativa Seneca, Ohio, que significa gran arroyo, originalmente el nombre de los ríos Ohio y Allegheny. El nombre de Indiana es muy simple y significa la tierra de los indios o simplemente tierra india. Cuando en 1800 el Congreso de los Estados Unidos aprobó una legislación para dividir el territorio del noroeste en 2 áreas, nombró a la sección occidental como el territorio de Indiana, quizás para diferenciarlo del este donde había tenido lugar la colonización adicional por parte de los europeos. En 1776 la colonia de Virginia abarcaba la mayoría de las reclamaciones inglesas en Norteamérica, y los condados más allá de los Apalaches se conocían como el Condado de Kentucky, llamado así por el río Kentucky. El origen del nombre es incierto, pero probablemente se basa en un nombre iroqués que significa en el prado. En los 2 idiomas nativos de Mohawk o Seneca se decía como Kentake o Gedaj, respectivamente. Otros han sugerido el término Kentaaki, que podría haber venido de un idioma algonquino. El nombre de Tennessee proviene del Cherokee local que tenía una aldea llamada Tanasi, situada junto a un río homónimo. El significado de este nombre es desconocido, aunque algunas cuentas sugieren que significaba algo similar al lugar de encuentro. Carolina del Norte y Carolina del Sur eran una sola colonia, Carolina, hasta 1729. Para 1663, el rey Carlos II de Inglaterra otorgó una carta para comenzar una nueva colonia en el continente norteamericano y aparentemente ordenó que se llamara Carolina en honor a su padre, Carlos I. Alabama fue nombrado después del río Alabama, que a su vez fue nombrado por los europeos debido a la tribu nativa de Alabama. En el idioma nativo, la palabra para una persona de este linaje nativo específico también es albamo. Georgia fue nombrada en honor al rey George II de Gran Bretaña. Es la forma latina femenina de George. También fue una referencia a San Jorge, cuyo nombre se derivó de la palabra griega Georgos, que significa granjero, de ge, que es tierra, y ergon, que es trabajo. Y finalmente, Florida fue nombrada por los españoles en 1514 a partir del término español Florida, que a menudo se refiere a la abundancia de flores de un lugar. El nombre del estado específicamente es una abreviatura de La Florida o Pascua Florida, aunque luego simplemente se simplificó a Florida.
Es el nombre del lugar dado por europeos más antiguo que sobrevive en los Estados Unidos. Estados Unidos también posee territorios y un distrito federal. Los orígenes de esos nombres están en Washington, D.C. o Distrito de Columbia. El nombre proviene de Cristóbal Colón, el famoso navegante europeo. Samoa Americana se compone de dos partes, Sa, que significa sagrado, y Moa, que significa centro, por lo que el nombre puede significar centro, sagrado o lugar del sagrado pájaro Moa de la mitología polinesia. Guam proviene del idioma local chamorro, de la palabra guajan, que significa lo que tenemos, una designación para la isla utilizada por primera vez en el Tratado de París de 1898. Las Islas Marianas del Norte fueron nombradas por España en 1667 en honor a la reina Mariana de Austria. Puerto Rico proviene del nombre que los españoles le dieron a la isla en 1493, que significa Puerto Rico. Curiosamente, la isla originalmente se llamaba San Juan Bautista en honor a San Juan y la ciudad capital se llamaba Puerto Rico, pero eventualmente intercambiaron los dos. La isla se convirtió en Puerto Rico y la capital en San Juan. Las Islas Vírgenes de los Estados Unidos también fueron nombradas por Cristóbal Colón como las Vírgenes al descubrirlas los europeos en 1493. Por último, las muchas islas periféricas de Estados Unidos tienen diversos orígenes. La isla Baker y la isla Wake, el Ado Johnston y el arrecife Kingman fueron nombrados en honor a capitanes de mar. La isla Jarvis fue nombrada en honor a 3 personas llamadas Jarvis, quienes al parecer descubrieron la isla. El Ado Midway fue nombrado por su ubicación, aproximadamente a mitad de camino entre América del Norte y Asia. La isla Howland fue nombrada en honor a un barco ballenero, y el Ado Palmyra también fue nombrado en honor al United States Ship Palmyra que naufragó localmente. Mientras que la isla Navassa proviene del término español nava, que significa llanura, ya que la isla es muy plana. Así que ese es el origen o presunto origen de los nombres de cada estado, territorio y distrito federal de Estados Unidos. ¿Poch, te gustan los nombres de los estados o deberían algunos de ellos ser renombrados? Si van a existir nuevos estados, ¿cómo deberían llamarse? ¿Deberían mantener el nombre que tiene el territorio ahora o crear uno nuevo? Deja un comentario haciéndome saber y nos vemos la próxima vez para más conocimiento general.